بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Halaman 49 ya kah? 49. Sudah ditulis malam? Nang ketiga ditulis sudah lah? Ya. Langsung saja kita baca. ما هي التناقض. Kita akan bicara tentang at-tanaqud. At-tanaqud itu artinya kontradiksi. Artinya suatu hal yang berbeda. Terjadi perbedaan. Berita itu antara dua berita itu bila sabuting bujur, pasti butingnya salah. Atau bahasa kasarnya sabuting itu sesuai fakta, sabutingnya dusta. Nah, at-tanaqud, tanaqud atau kontradiksi. ما هو التناقض؟ هو اختلاف قضيتين بالإيجاب والسلب بحيث إذا صدقت إحداهما كذبت الأخرى بالضرورة. ما شرط تحقق التناقض؟ ما شرط تحقق التناقض؟ Jawabnya, إذا كانت القضية شخصية أو مهملة فلا يتحقق التناقض بين قضيتين منها إلا بشرط تساويهما في الأمور الزمانية المعبر عنها بالوحدات، وهي في الموضوع وفي المحمول وفي المكان وفي الإضافة وفي القوة وفي الفعل وفي الكل والجزء وفي الشرط، فالشخصية نحو خالد قائم نقيضها خالد ليس بقائم وبالعكس. فإذا كانت القضية جزئية أو كلية فلا يتحقق التناقض بين قضيتين منها إلا بشرط اختلاف الكمية، أعني الكلية والجزئية، زيادة على اختلافهما في الكيف، أعني الإيجاب والسلب، وفي ذلك أربع صور. Tanaqud adalah berbedanya dua berita dengan ijab positif atau tetap dan salab atau negatif atau ditiadakan dengan sekira-kira apabila benar salah satunya tentulah dusta yang lainnya secara otomatis. Dusta sini artinya tidak sesuai dengan fakta. Perhatian, positif dipakaikan untuk yang sabit atau dinyatakan ada, dan negatif dipakaikan untuk yang manfi atau dinyatakan tidak ada. Bukankah di sini negatif itu jahat, positif itu baik? Wallahu a'lam. Nah, misalkan kayak ini, ada habar. Misalkan di kalasnya ada orang bangaran Aloh. Saikong batatai, duduknya nang Aloh. Nang saikong kawannya sakampung. Nah, ujar nang batatai, hari ini Aloh kada turun sakulah. Ujar saikungnya, hari ini Aloh turun sakulah. Nah, kedua nah, nang mahir duduk batatai Aloh ucap, hari ini Alohnya kada turun sakulah. Tuh deh. Nah, nang sakampung madahkan Aloh hari ini turun sakulah. Kawa lah bujur duanya berita tuh atau dusta duanya? Kada kawa lah nah. Cuma kita itu nang ngaran kita tuh handak mamastii, anyaki hulo. Aloh nang mana? Ujar nang sabangkuk, ujar nang parak, Aloh sini pang, Aloh tataiku nah. Gampang Aloh nang mana? Aloh nang di kalas satu wusta. Nah, lain Alohnya sakalinya. Berarti bujur badudua, bujur badudua, ya lah. Nah, karena lain urangnya, sama ngaran tapi lain urangnya. Artinya kata-katanya sama tapi lain maksud. Lain makna ya, ya. Lain maksud ya. Nah, itu. Ada pulang nang bahabar. Aloh hari ini turun. Aloh hari ini kada turun. Nah, itu pulang habarnya. Aloh hari ini turun. Sikong, Aloh hari ini kada turun. Kawa lah kita pastiakan bujur badudua atau salah badudua? Anyaki pulang. Aloh nang mana? Aloh nang di lokasi, di kalas ini pang. Ujar nang batatai, Aloh nang di higa ni pang. Ujar nang sakampung, Aloh kita di kalas ini pang. Nah, napa balain ha habarnya? Saikung madahkan Aloh apa tadi? Turun. Saikung madahkan Aloh kada turun. Atau saikung Aloh parai. Saikung Aloh kada parai. Nah, parai napa parai? Ujar nang di higa Aluh tadi, Aluh parai sakulah. Nah, parai hari ini Aluhnya kada turun, kada turun sakulah. Jar kawannya, jar sakampung, nang sakampung Aluh ini turun. Turun ka padang. Nah, turun ka padang. Turun haja pang. Hari ini Aluh turun, hari ini Aluh kada turun. Nah, jadi ngintunya pulang nih diitihi. Nah, jadi harus berita tu bujur-bujur diitihi sanyaan. Hanyar kita kawa memponis. Ya kah? Nah, hari Jumat jar, dibilanya urang musim bahuma jar, hari Jumat rami banar urang bajual anak. Nah, di muka pasar nih, di muka pesantren nih jual anak. Bila musim bahuma. Nah, mak jar, purunnya anak dijual-jual anak jar. Adakah polisi jar? Polisi lalu ada mahiran atau pambakal ada malihat-lihat, kada apa ai. Pambakal umpat nukar jua jar. Nah, anak napa garang? Anak banih. Anak banih lo nih atau anak itik. Nah, itu. Kada anak manusia kada. Nah, itu. Beritanya tuh belum jelas. Apa lagi? Anu jar, di pasar urang jar, di pasar iwak jar, isukan tadi bapukulan jar urang jar. Nah. Ada nang managur jar, ada nang managur jar, lihat, malihat urang jar, ada nang managurnya. Napa bapukulan? Nah, mukul iwak. Manyiangi iwak lo nih, tadi pukul lo. Nah, jadi berita tu bila kada jelas, kada kawa kita memponis lo, ya lah. Apalagi sampai beritanya berbeda kan. Nah, maka kita harus cermat dulu nih akan datang. Apa lagi saya di halaman tadi? Halaman 61. Hah? Oh, 52. Nah, apabila qadiyah atau berita itu syakhsiyah, pribadi. Nah, nang dihabarkan tu urangnya perorangan, ya Aluh tadi. Nah, itu pribadi lah. Atau muhmalah. Kalau muhmalah mah buhan santriwati. Buhan santriwati sakulah kada basapatu tu kah? Barang ai sabarataan kah sebagian kan nah. Karena kata-katanya umum kan. Nah, buhan santriwati sakulah kada basapatu. Apakah seluruh kah sebagian kah? Mungkin keduanya. Karena kada pakai kata bantu. Jakanya semua, nah, jelas. Atau sebagian, jelas. Ini santriwati aja, buhan santriwati. Nah, itu ngarannya umum tanpa sor. Maka tidaklah dipastikan adanya tanaqud di antara dua berita darinya kecuali dengan syarat bersamaan keduanya pada delapan perkara. Nah, ini diitihi lo. Yang diistilahkan urang dengan wahadat, yaitu pada maudhu. Siapa urangnya? Aluh, Aluh mana? Aluh nang ini pang di kelas kita nih. Nah, jelasakan lo pelakunya lo. Jelas sudah. Baik pang, mahmulnya pulang. Turun, turun ke mana? Turun sakulah kah? Turun ke mana kah? Turun sakulah nih pang. Nah. Berarti bila kaitu ada habarnya, saikung Aluh hari ini turun, Aluh hari ini kada turun, pasti saikung dusta. Yalah, Aluhnya Aluh dulu ka sini. Bukan di sekolahnya sekolahan sini. Apa tadi nah, urang sekolah sini tah? Turun sekolah sini. Mungkin lah masih beritanya bujur berdua, masih mungkin. Teruskan. Pada tempat, ya sekolah sini, sama. Pada sandaran, Aluh nang mana? Aluh kampung situ kah? Ya. Pada potensi, mungkin kah atau bisa nyata kah? Potensi itu kan mungkin, kalau nyata tuh sudah terbukti dah dan pada fakta. Bisa fakta dipadahakannya. Pada keseluruhan dan sebagian, nah ngini pulang. Hari ini Aluhnya turun sakulah, hari ini Aluhnya bulik sakulah. Berarti ya, hari ini Aluhnya turun sakulah, hari ini Aluhnya parai sakulah. Maksudnya apa? Turun saparo, parai saparo. Berarti bujur badudua, bujur badudua. Nah, pas istirahat bulik Aluhnya. Sakalinya layau, nah, nukar es di Mumuyu. Adakah minta tawaan nih? Hah, adakah? Hah? Ini dengaran. Mumuyu tu napa garang, pupuyu kah? Anu, wadah makan es krim, Mualim ai. Oh. Kayak Warung. Kayak Lalu manyambat habun sabilih mari mai. Ujar. Tahu ini Mualim lah. Tapi Mualim kada ingat tadi mengisahkan. Ya tahu pang untuk klarifikasinya kaya apa kah? Anu, heboh-heboh di anu aja, heboh-heboh di sama guru aja, ada tahu pang. Muallim kada jua dapat arahan dari kepala sekolah. Ada kantungan kah? Ada, Muallim ai. Apa supaya hanya terbang? Angkut berapa? Iya, ini begini kah? Ini betok nah. Seminggu ada talah gini. Sehari sabuting. Muat lawan meja. Kalau nyesal ikam. Lawan kipas anginnya muat. Ibu nanya, bulik kalau ada tukar itu nah. Mahapa tokop itu? Mahapa topeng mana nanya makan itu. Balik ada yang buat nah. Nah, buat no, buat tas. Masih kosong batasnya nah. Baik, kawan, cuma nampung masih. Sama semuanya pulang-pulang. Nah, maka yang syakhsiyah itu contohnya Khalidun qaimun. Nah, itu syakhsiyah toh. Saikungannya urangnya si Khalid badiri. Nah, nakitnya Khalidun laisa biqaimin. Si Khalid kada berdiri. Dan dengan akas atau kebalikan apa? Akas kebalikan tuh kata-katanya berhuruf. Apa berhuruf tuh? Dihurupakan kata-kata tapi kada berubah artinya. Khalid berdiri. Nah, kita hurupakan nang berdiri itu Khalid. Sama kada pemahamannya? Mana nah? Khalid berdiri. Nang berdiri itu Khalid. Sama lah. Nah, itu ngarannya akas karena akan datang. Nah, aku tukar posisi, tapi maknanya kada rusak. Dan apabila berita itu juz'iyah atau kulliyah, nah, juz'iyah itu kan pakai kata-kata sebagian, atau kulliyah pakai kata seluruh, maka tidaklah dipastikan adanya tanaqud di antara dua qadiyah darinya kecuali dengan syarat adanya perbedaan di dalam kamiyah, yaitu kulliyah dan juz'iyah. Nah, ini yang kena pasal berselisih kena. Melebihi atas perbedaan keduanya pada kaif, yaitu ijab dan salab, dan semua itu ada empat gambaran. Nah, ini bahasa arut lah. Bila kamiyah itu dua, kulliyah kah juz'iyah kah? Bila inya kaif itu ijab kah salab kah? Positif kah negatif kah? Itu kaif. Anu, hanya kata kesatuannya. Jaka tamsil kita tuh grup WA-nya atau mana? Nah. Tuh. Soal, ma naqidul mujibatil kulliyati, naqiduha salibatul juz'iyatu, nahwu kullu insanin hayawanun, naqiduhu laisa ba'du insani bihayawanin. Ma naqidu mujibatil juz'iyati, naqiduha salibatul kulliyatu, nahwu ba'du insani hajarun, naqiduhu la syai'a min insani bihajar. Ma naqidu salibatil kulliyati, naqiduha al mujibatul juz'iyatu, nahwu la syai'a min insani bihajar, naqiduhu ba'du insan hajar. Ma naqidu salibatil juz'iyati, naqiduha al mujibatul kulliyatu, nahwu laisa ba'du insani bihayawan, naqiduhu kullu insan hayawan. Ya. Ada empat kontradiksi dengan menggunakan kulliyah dan kulliyah juz'iyah dan mujibah salibah. Empat macam. Pertama adalah mujibah kulliyah. Mujibah positif, kulliyah keseluruhan. Nakitnya salibah juz'iyah, negatif sebagian. Nah, bersilang. Dua kali silang. Nah, mujibahnya disilang dengan salibah, kulliyah disilang dengan juz'iyah. Artinya dua kali berlawanan. Contoh, kullu insanin hayawanun. Semua manusia adalah makhluk hidup. Nah, maka berita yang bertentangan adalah laisa ba'du insan hayawan, bihayawan. Bukanlah sebagian manusia adalah makhluk hidup. Kalau memahami ini. Nah, inilah. Misalkan, misalkan, misalkan. Nang ngaran mujibah kulliyah lo nah. Nah, nang ngaran mujibah kulliyah. Ini wadai nah, wadai. Wadai lo nah, ini wadai, wadai karing. Nah, mujibah kulliyah itu kayak apa anunya? Contohnya mujibah kulliyah. Semua wadai di meja ini kadada kuambil. Kada kuambil. Semua wadai di meja ini kada kuambil. Beritanya kayak itu. Kayak apa beritanya supaya bertentangan beritanya? Semua wadai nang di meja ini kada kuambil. Ini satu berita. Supaya beritanya bertentangan. Kalau kita sejujurnya, Nah, semua, oh, ya salah, ganti, ganti ja, ganti ja. Semua wadai di meja ini kutinggal. Ya. Semua wadai di meja ini kutinggal. Maka lalawanannya supaya berita tu bertentangan, jangan semua wadai di meja ini kuambil. Eh, salah. Semua wadai di meja ini kada kutinggal. Nah, ngintu kada apa, kada telak, kada telak lagi. Supaya berita tadi bertentangan. Maka cukup dengan sebagian haja. Ikan tadi, semua wadai di meja ini kutinggal. Semua wadai di meja ini kutinggal. Itu ngarannya mujabah, mujabah kulliyah. Maka berita nang bertentangan adalah tidaklah sebagian wadai di meja ini kutinggal. Berarti ada nang dibawa. Dibawa. Nah, berarti kan bertentangan lawan. Amunnya ditinggal kan berapa jumlahnya? Amunnya kada ditinggal kan, amunnya ditinggal sempurna jumlahnya. Amun hilang ada, berarti ada tuh dibawa lawan. Nah, amun ditinggal jumlahnya 10 umpamakan. Bila inya kada ditinggal berarti, bila kada ditinggal semuanya, berarti ada nang dibawa kan. Nah, berarti bakurang ada 10. Nah, maka berita nang pas untuk bertentangan adalah bila mujabah kulliyah dilawan dengan salibah juz'iyah. Nah, semua wadai di meja ini kutinggal. Maka taknya berita nang bertentangan adalah sebagian wadai di meja ini kada kutinggal. Nah, maka dua berita itu bertentangan. Apa aja lampu nih? Ini tadi asa ada putar deh. Nang kedua pulang, mujabah juz'iyah. Nakitnya salibah kulliyah. Nah, pulang. Contohnya ba'dul insan hajar. Sebagian manusia adalah batu. Nah, lawannya adalah la syai'a min insan bihajar. Tidak satu pun, tidak satu pun manusia itu adalah batu. Nah, paham tak? Mujabah juz'iyahnya. Sebagian wadai ini, sebagian wadai ini kubuat di kantong. Bagian wadai ini kubuat di kantong. Itu ngarannya mujabah juz'iyah. Amun ikam dihantam pakai mujabah juz'iyah pulang lawanannya kada banu, kada pakai kulliyah. Nah, kada pakai salibah tah? Kada pakai kulliyah. Kada pakai kulliyah nih. Jadi kan tadi sebagian wadai di meja ini kubuat di kantong. Lalu ikam handak supaya imbang, hantam sebagian jua. Lalu sebagian wadai di meja ini ditinggal di meja. Bujur kaduanya? Yalah, bujur kaduanya mana? Sebagian wadai di meja ini kubuat di kantong. Ininya mujabah juz'iyah. Artinya beritanya berita positif. Artinya kada ada kata-kata tidak. Lalu supaya handak anu jar, handak mengkontar, artinya menentang. Nah, lalu sebagian wadai di meja ini kada dibuat di kantong. Bujur ada kah? Bujur nih. Tapi ngini pang, tetap di kantong badiam lo nah. Nah, berarti beritanya bujur badudua. Maka handak bahantup di beritanya supaya sabuting bujur, buting salah. Maka kada kawa kaya itu. Harus mahantam tidak satu pun wadai di meja ini dibuat di kantong. Nah, bikakan nang. Paham lah, paham lah kata-katanya. Nah, ini kan dasar banar. Mandasar sekali ngini. Di utak masing-masing ada. Kada bakurang di hadis kada ngini. Nah, tali lagi lah. Paham nah. Dah katakan ini bukan tipu, bukan tipu mata lah. Ini asli lah, bukan sulap, bukan sihir. Berita pertama. Nah, sebagian wadai di meja ini dibuat ka kantong. Sebagian wadai di meja ini buat ka kantong. Bahkan bujur, bujur beritanya, bujur lah. Supaya berita nang pertama ni ditantang, artinya kan kada mau bujur duanya, pasti sebuting bujur, buting salah. Maka beritanya kada kawa, sebagian wadai di meja ini kada dibuat di kantong. Bujur. Ngini bujur, berita pertama deh, ngini bujur. Berarti kan berita ini kada balawan namanya. Kada balawan. Karena deh seikung madahakan sebagian wadai di meja ini dibuat di kantong. Nah, seikungnya pulang sebagian wadai di meja ini kada dibuat di kantong. Bujur. Tapi ngini salah, selamat. Kada perlu dibulikakan lagi. Tapi kalau beritanya kaya ini, sebagian wadai di meja ini dibuat di kantong. Kalau berita nang konter kan nang pas belawanan, tidak satu pun wadai di meja ini dibuat di kantong. Nang pertama kah nang bujur, nang kedua kah nang bujur? Nang pertama lo kan ada di kantong, nang kedua salah. Karena kedua mengatakan tidak satu pun wadai di meja ini dibuat di kantong. Berarti ada ha. Nah, berarti dusta. Nah, itu beritanya hanyar telak itu kan artinya bertentangan. Nah, jadi harus antara mujabah lawan saribah. Nah, tapi kalau mujabah kuliah ada apa tadi? Oh, tadi mujabah kuliah, oh, saribah jua jua lah. Nah, bila mujabah kuliah itu jua semua wadai di meja ini ditinggal saja. Lalu saribah juz'iyah, sebagian wadai di meja ini kada ditinggal. Nah, berarti kan dibuat di kantong, kada ditinggal. Kada, kada itu kan anu, negatif. Amunnya seluruh wadai di meja ini ditinggal. Lalu dilawan dengan semua wadai di meja ini kada ditinggal. Memang bertentangan pang, cuma itu kada perlu, kada perlu. Cukup dengan sebagian wadai di meja ini kada ditinggal, sudah cukup dah. Antara dua tadi berita itu sudah bertentangan. Kemudian yang ketiga, saribah kuliah, nakidnya mujabah juz'iyah. Contohnya, la syai'un minal insan bihajar, tidak satu pun manusia itu batu. Ba'dul insan hajar, bagian manusia ada batu. Ini kurang lebih berikan lah. Tidak satu pun, tidak satu pun wadai itu dibawa. Tidak satu pun wadai itu dibawa, tinggal betul lah. Tidak satu pun wadai itu dibawa. Nah, dia hantang wadainya di meja. Nah, lawanannya apa? Sebagian wadai dibawa. Nah, itu nang pas lawanannya kan. Jadi tidak satu pun wadai ini dibawa. Maka lawanannya sebagian wadai dibawa. Nah, itu. Berarti berita itu bertentangan. Terakhir, saribah juz'iyah, nakidnya mujabah kuliah. Contoh, laisa ba'dul insan bihayawan, tidaklah sebagian manusia adalah makhluk hidup. Lalu kullu insanin hayawan, semua manusia adalah makhluk hidup. Tidaklah sebagian manusia itu makhluk hidup. Tidaklah sebagian manusia itu makhluk hidup. Lalu supaya dikonter, berlawanan adalah kullu insan hayawan. Semua manusia adalah makhluk hidup. Berarti nang kedua nang bujur lah. Yalah, nang pertama salah. Pas anunya, takarannya sudah. Al aksu akas. Wallahu a'lam.